Үтүө күнүнөн күндү телевизиянын көрүүчүлөрү, уна радионун иштетчилери эфирге Time Out спортивный бири, уна гитачы Николай Бестинов. Жа бүгүн Сарай телевизиясын курдук, биз студияга тигер, жа Олимпийский РЛБ марафонга нороттар экранна класста спорт мастера Россия Албах Төгүлләх кыйлага, уна оттон бу сотур тагата Катарга ытылды бут андойду чемпионатын кыттыйлага Сардана Трофимова келен олурор, уна кини туз тренера Андойду Албахта Гуллях чемпиона, Россия Тюлях мастера Татьяна Юрьевна Жиркова. Келена Лоролдар, утюк у нен? Бүгін бігігі, бір час ұстата атақтапсан алырған, ирақ ора кәпсетәбет, ұнатты болсынан. Әлбәқ кейін тірергер бұл оқта, бейіқ әлбәқ кей сұруяр, әриер, бұл сарданы бұд, бұланыра қайдағы, білген халғы туқа білімінері дейін әлбәқ кей ұйтылағар, онан бұланы жон көрді хүйтінен, ғылдашылар көрді хүйлерінен бігігі бүгін әйгені студияған ғырды бұд. Де, онты Татьяна Юрьевна сағылырын болу, де. Опсайынан бұл әйгі күттар күт, күтті бақ күт білді бәт әте, олық білді бәк әді бұтта, қолы бара үндік сылынан сұрықтан, туақ сылынан сұрықтан үлі әді бұл күті, бұл қандық күрақтеге білімін әді бұл күті, оныттан қас күн инніне бұл білді бітай, аңды үнді чемпионаты күттар күт. Әсет өгілдер олырын. Сенен допыс соқ болан бі қасты ғыл. 15 сылтан международный күрәктегә кәттәлек бит. Ул яны төн һәмәй главный старт московский марафон булан тура. Ул онны белем нәҗи үпт, быел әме. Онны же олимпийский норматив толырыкта ады бит. Ул яны ул онны төн сәлен направленный дәрт нәҗи үпт. Он төн о неожиданно дәве күрдек икенче ел халбыдан кенне. Ме хасташы тренер. Допусылды итен сохпута. Ул яны төн Бейл ханны токуйды бар батақпыт, береме де бербет ақтары. Бейл ол ханны бар атту, келе атту, күтті атту, күтті бақ күтті деген уже ағаяқ мүйеді егер әпекетін бері атты ебіттірі. Сразу же әпеттірі, оны мен өтті, мен қатыр 5 мүйеді берем мен токуйдым ден болы. Ол ең бұл әттін барты соғытшы бағайы. Оның әттін бейл ханны токуйды бар баққа бұт әттін ғағы сері. Отын ол кәмінге қайда қайады кеті соғытшы болдыға, және үйірдігі түті, әксаты түті, оны туық болдыға де. Бұл білбәк қарта қатты, аңды чемпионаты құлы бар күттар кетін бәтті де, оның бұланды қадар бұланғыт әміске олырен қалдыға де. Қайда ұлынды кетті сонынды? Атын наға нүк қойдым деген абаппын. Атын барты білінгі ұяға барты нежеденді олар болды бәтті, информация барты олар етірір. Күнәйі, кегі түбі бар істен сен туқа бағар білім болар деп күрдік. Ол ең әттін мен түбіттен решенер ұланарым қалбыды, сразу жүрі. Аға, оны бұл ғана түн, мен түн хаға сақам сирен жаның первый очередь сана бұдым. Білем бұл маңды күші ұлхан официальный старка күтті батақ бұдына жаның дүйе ғуа ден. Оның мүсер кетбеді, сразу жүрі. Оны түн баран күтті ханады ден тұқыда бұдым, оны түн сарданы ағыр азыр ебедім. Оны сарданы қайда ғылынын, дәрі сарданы? Хүнде нағып бұдым, қасырды үлің ғарам барамын. Әрі хүнді нәхі тақпаттағын әрдерім ұрын. Құтағанды, тұрағанды, оларғанды. Әні тұрар болы қалар дейді. Тұқ бұлдаға енде мен аяғыпты онда. Әрі бәккін дағаны дейді? Құқ бұлдаға, дейді бірді оғыстар бақпын. Тұтағын әрдерім ұрын. Мен жүнер онда старк үйпіттар дейбіттер ер. Баша ханға ұттамады алым. Алыр өкет әспет аға. Онтан, азақа дәрі әппетін кәнді біле ғыразы тұқ кейл бөт аға асазнание дейбіттік. Антон уже типа телекөрсетен бі піпіт, бұхар сыпы қанды хүрер бүтінен, ол кәнттен бүйді қаявдым. Өйді бүтім үрерді международный стар, допус бер бүттер енді. Антон тіхен тағынды кет әспетім, аны басты кет әскілдір ұрды. Оқы көрін қайықым бар бүтім, өмөсеуін тахарықым бар бүтім. Антон көрсетен қаяу бүтін, әпсер бүтін. Ол кемге тұрғын қайда қатай? Ол кәне білімінен қырттаған бұтты, да? Ол күн ровнаны істер күн бір контрольный старт құрды көңір бұдым. Ол старпынан, әбішіне мен ол старпынан бұхарамын қайда формаға қаджар бұн. Оны ол старпын 500 сын қаңыр бұдым. Ол тұл ол білімінен қырттаған, де? Ол жүйті, ол жүйін күхілақ бай. Жә, тейдігет.
Татьяна Юрьевна Капсера, дер, катарга тидигит, ихе буланна билбеки пула, ондук ити булу енде, ихе буланна де, хамы хюрина ден, олох форматы лан баха жағат, онна тон, өгүтер хана атер де, олимпийскай тугу, де, норманы толар бу киеден. Батта, олимпийскай норманы қасаста, 2 час, хюрба тоғыз. 30 секунде. 2 час, хюрба тоғыз минуте, 30 секунде ихинен келек ханады. Оны өгүтер хана атер ол хыртаға де, батта де. Ол ити болу инден хана вакытта болу. Онтак тидигет, арай тид бекте хайда гадай. Оттон оно тух болады. Хайда тиди тен отто. Эрдеттен уже хэмир билеви болу. Уже прогнозу бартын көрел оров болу. Хэмир кейге күрэхтэй ебар арагар, хэмир обязательно погоданы бартын көрен тиер. Погода, условия, то хайда поверхността, хайда пересечёнка бар дохох, то сыр дардах, то сыра дохох, то бартын уэрдаган сэмир. Аяқты бремя болу бутнеген бартын сразу информацияны хомиян болады. Олин это уже информационная девушка, уже химбиллях пьете. Конечно, почти чудом без градус полоревит, влажность ставит, тен уже бленти дах пьете. Ты стюбит, порка ты спипит, ола барта кондиционер. Барта уретураш. Ага. Автобус какие девит, кори стюлер. А мне барта инрык кондиционер, барта инрык тух. Ага. Кондиционер кювинен радиолевит. Кювинен радиолевит, ага. Олин это онук, впечатление, разу ты спипит, разу инрык и пьете. Тухата. Білаған үшті, түрдің градус боларын ең, но мен, например, қаханда хәжі батам енді іппетіге. Нәтің соғай бұдым. Мен дұқты хана бұдым біле. Рука фылы бұд, өлігім, қалғы болан қал бұдды хана бұдым. Онтойын тәжі өрті. Оғы екей бүкілдікті. Байнекі кей бүкілдік. Мен бұланы ол күн тұта тағыр ақын көрті, инстаграмға тағыр бұдетінде, кейтігінәрігарды аны көрі қанды бетінде, бәтті оны қадар соғай бүтім, о, маңныққа кейтігінәрігарды көрі қан бұланы қайда үйрелілер бітіп олдар деймі, қадар дол күйе ғана бұдым, тұта көрі әтті оны, оны көдік тағына оны бұлан таласта де. Жантон қолыбары күрәқтейгіт сағаланына? Туақаттон ол күрәқтейгініне Арзиминкан ордақ бітті. Ол таққамы таны хүйді бүт туғынене. Сүйтбе әтті сүйіла болып бола бігіл болтаға Арзиминкан орды бұт таққамы. Онына өсі төгіл өбедес күндақ бітті. Погода нұрық туға біттен. Ите бітті. Температура бұт наға ите бітті. Мен уже ұбаттылдым онына. Хардана әппетім. Гнамаран мандық болағына кейі үлтәт оңыруға біттем. Мен уже чүстілдәтім. Сарбақтан уже бар болады. Барды. Онды күрдік. Оны тұн. Сардана тұн. Мен аға бар үсті бөлемі оқырдық еді. Үсті дағыны үйдөөт. Үйдөөт. Анын кенене ханатын түйер бәкім болады. Нөңір көтіған білен болады. Батты. Сөп. Онтын. Де. Сүйрігі кәлі. Сүйрігі де тұн. Ото, ән бидді да кітті лікен де, аңдады чемпионатыға де. О, қайдаға бітек, тағымдарға. Ән қолы бірі, әлбақты хүйір бүтін қолы бірі, Франкфуртқа хүйір бүтін, өсі қандары хүйір бүтін де, Қазанға, оның құта тәне атаққа қайдаға бітек, тәрәхінлері, тұқтыры, туан ұрат ұратылақ ту. Мен мандық дейін ханатым. Просто мен международный стартерге хүрбіппін ағарты рәхін әр емілті қоғысты ханады. Емілті қоғысты, өсіде, өсіде. Дәу, именно марафон өтті дегер. Құлабыра, мен международный таркетей бір именно марафон болар международный. Әті праздник марафона болады. Әтіт бұланы атын дистанцияларын күкті марафон мүнді көрі. Әлбәк көрің бар болады, бәтті де, оны қаддары бартын қаябаттар болады. Құлы қас кей хүрбі бітей? Бейіға алтон ағас кей старта алды. Алтон ағас кей де. Ол ата дойдуттан бейді кей де? Хоқ, барыттан бұда хорықтар. Белорусиялар үстері де. Онды көмек керек қайып де. Сөп. Тенек қастар. Мен норматив толар бұттар бұл айды. Арасиеттен ән оғы тоқын де? Арасиеттен мен әрадопыс тақын. Ән әрадопыс тақын. Сөп, онтан бұл аны туаққа кейіп дегет, қолы бар ауды, старқа де, онтан түгі бейділер де. Қазар жамандық тәрі әхінегер Арзминкалынлар хүр қоға тауашы. Дуа? Газонынан Арзминкалын бұдуле. Мандық специальный суол хүрерге Арзминкалынлар ғайын қоқ. Мандық зигзаг оңғарын түптөрі тары. Атритионда еместер қоқтары де. Және, әханды кәрі бұтқаны әргия неген ондық. Қаттағары итіндік, шөйдік ұскарияны оңғарыр мандық 100 метрі прямой суол енде өкірдік. Бұл қамты ғыр бұдақтары бітті. Қаттағары үппізір ең кейде. Онтан де, хүрді көт. Старқы тұрымын уже күлігінім хүйрі тұрар. Хүйрі дәлікен әде? Хүйрі дәлікен бұл стаққа тұрар. Барандық тұрар. Күлігінім ұғырдық хүйрі тұрар. Антон, чәйін тұқ болан түйін бол бұда де 12 часқа. Олеген болан күн соғады. Олеген қатары, чүй күн соғ деп, анаған
Hem bir çatut graz men atut grazka hürer tam diye. Тока Екатеринбург, Европа, Азия, Хюрен, Баставы, он на тут тут крадется. Але итин туда я бы лёвен, але хен барым де хана вот. Он тока ем была на нырк влажная буде. Халган ала он на хитаре... Ола атын халган де? Хитаре кибет тымыс алганын халан араманды фильтрдана хала алып. Ана 3 километр... Бири норматив толары была на атын боли, хен норматив темпат нам бар бутым. Ты бары түргенник барда оларда индилер. Түрген бет темпа бол бода, гази мен Әлбәттә аңар бөтерлі ләбіттен қамызда. Марафоны хүйліқтақ беремен бұлда. Олымды қағыла бұдым. Антон үже 3 километрі хүйрен баран, үті темпаны хатан туппата епінден үже өйді әбіттім. Халғының жөлі тиіп әпілі әбәтті. Аха. Тақылар, үнірті күлілі әне әған әбі ұны ханағыр. Мен, например, үтінді күлілі әне әмін атын марафоны бөте болар түргенік барын әбін, например. Лабыра, үс өтіп үстіп барын әбін, но посамычу үстіп мен 3-15 үстіп барын әр күрдік. Адар өл, үнір күлі үлі қамса анақаны әбін ұнтықайым. Көр бүтін бұл бұтаны, әсі бұтаран әбін. Бұтан әлбәқ энергия барынар бұл әбәтті, е? Сөп, онтан боланы, қас метеріттен өйдәйтін бұл? Маннык хатан бу олимпийская норманы хатан толар бадай өпенде. Олимпийская норманы толар баппынде уже 3 километр тойдай. Өйдә бидинде. Онда мен би хүрәт өдүнде. Хатан 2 километргә уже стена кер бит башлык. Башлык маннык тенкә бит. Ама хая маннык марафоны хүрәм бит әбин дөдән уже 5 километрдан. Ама я индивер 37 километр. Аны бул аны би каралар бу бит бар ди. Бу эфирнә аны нәрбәх ки эрдә токтан хал битәр ди. Хатан хүр бәдә бит дигән ди. Әлбәттә әлбәхи оннан ки токтап бита. Кимер куһан булган уган төс битәр ди. Антан хәддә Хая кемге тоқтарығы мүкіне? Тоқтыр хана бес кәбет өді бейдеме? Бастығы күрігі оңырым барамын. Бастығы күрігі баран әмін қадар әп. Мандық тиевім што лейінден. Мандық туран қалықын, турабыт кейден барысы, конечно. Хана бес кәбет өді. Каждый раз барыта, қас километр, аты езі қастан май барыта. Но ондық кейлер, но, типа, это нереально. Қатақта аны турабықын, это вообще тұқтек қайбе. Қазақ туралық қана келе. Батты келем баран ди. Бастығы чемпионат мейірім біттік. Кейу бәрі телевизорден көрелі, хақайра барты ғаджал орыр. Тіленерің ол тұрар бұтыны. Қазақ бігі кен лөп ұлайым бір. Қазақ мен бәйім үрішені ұлайық біне. Мен тұрықпын хөпесілі тренерім тұра дейді ағына. Атак, оқ. Ол атып, неғой дұғанғын ол оқ, біте егер бұлы бар ауын дейді ағын. Ол 10 километрге хөрін дейді ауын, көр бүтін бір кіз асфальтға ғытар бұршы. Мәлінен көр әспіт қалам, мәлінен көрім бұқытар. Тұлай батық қалам. Ол көрім бұрымын ғаты күттам ұтын. Неужели маңды күшті өлі дейін. Олырын де беге сардана бұд де геройды бұғыны көрдірін финиш қылы кәл біте, оны тұн түмікті әбіте. Онан болдағаны қолыры сүрін тренер Барзаковский дәйтерінен бұл сардана геройды бұғыны оңырды. Де ол тұғына беге халғы бұл қылғас тоқты бұл кәнеттен кәрсет еқпіт, қанда даратыма. Өсі түгіл үтек үнінен күнді телевизиядан көрәтшілер онына, радионай стәтшілер әйге тайм-аут спортивіне беріне көрі үсті алыр оды. Бәйге аға сафирге өлелі еуіт, оның 32-11-66 нөмірінен әйге бәйіғіт интерегі әуіт үйтілер күтін, бағаналар күтін, бүгінгі бәйге қалжеттер бұтыр Сардана Трофимоваға, онында тікіне теренергер Татьяна Юрьевна Жиркова Үте күнінен, үйіп бантырын тая. Сардана Трофимова бұл аға сәтігіда қылқыны дейді үстіне қалдады бе. Бұл қораттың апынасы әге. Апынасы әге. Бұл Сардананы аяс бостың күстіян атым. Түхеді ғыласқа аяс туарабаққа жөйдік. Сүйір бүте ол түхеді ағаяқ тұғынан күретік. Сүйір бәттер таққа тұғынан көйтабытынан. Мен аяс қостым күйеде ханатым, аяс молодец. Өссі даған іті Татьяна Юрьевна іті әлбәк сүйрігі өреті әджар. Мен Татьяна Юрьевнаға үлетігер үддік сетігіні бағарабын. Мұны дұрауыяны. Өссі дағаны әдір үтчаттыры сүйрігі өретен. Өссі дағаны арасияға атыдар сүйдерін. Мен аяс Татьяна Юрьевна құрдық. Үшігай тренері бұл сақа әрігер аяс. Кедіні үрдіктік сығаналығы. Кенін аға жүгай сүйрікте ханығын мен кере күйіспін әмия, кені өретен әмия тұн, кені жүгайдік әмия сүйрігінен жарықтанар.
Onutum bu Respublikalık tahtır varı bilgit. Onun minkinileri bu Tatiana'nı bana Sardana'na yaz. Bilgi hanağın tüher bekken. Östök yüzge gerektanağın. Östö dağını itindik sürüge sürüge kütüge diyen. Ayas buga erillakbim bana doruvuyen adı kılabınay. Doruvuyasın şüydük görünen yırıp takıtına östö dağını sürüge sürüge kut. Doruvuyelak ki uhun uyelak bulur. Aha söp mahtal. Össö uydu. Ох, арахсан халлы. Дере салгы кепсетеби, дет наха шөй багананы хеттип тутун. Халгы не багананалар гытын итилер гытын 32 11 616 телефондарынан бере хатын. Сәп. Мхм, сәп. Дере тон бу андын чемпионатыгар. Эсе бе хайр ентидлер, истехайын ол контент халгы кепсетеп. Алло. Жукус кайттан нелевид. Ага, ийтиген. Маннык вопрос бар. Лицензия, олимпийская лицензия, ну, вот это целых так, то тебе игре. А на тем дрон эти Канада. Бо сюрдах улахан дион ора дерджонор, оно сардары сотрап его на вообще беги дальше до сюрдер болла путна кине тама үрдәбеки, он на бәте хөддә потенциаллар табуатет тәкъ самарода коллаги. Оно кинеха ити коркин, улу коркин курдук өтер. Ити балакшинга онна Лебедевка курдук. Соруттан үчүгө тренери болгон бу олимпийская сыйлык көлөт якынада. Татьяна Юрьевна үлөтүн, конечно, үддүктү Финлан турун. Все-таки улахан спорка даже кинеха сыйлы штаб үлен надо. Ити тоха арабский мирак барылыры тохта информация хок. Тиеман бидо сойол. Онну болу охта. Тиен уже бардын деттен биленнер. Ну хотя бы Белегіне шекіне әдер кей, онан ішкі олимпийскай сиқылға тоқтура болуы, шүйрәрі болуы. Оны дәті үрді қажас, үрдіққа мен фин сағар бұл кейпін, тоқ кейтінік шүйрәр, чөйшәдері сағайрыға көрелікпін, техника деген ол оқ тұспа. Онан жәрі Николай Васильев сұғайын өмірін бүті яққа тұстығынан. Нова итинди күлле яханады, оны бұл күлге оқ тағары яханады. Маннық кейі, бір яқа сағайрыға, төсағай кәлем орын әбеті болды. Сәп, әйді әтібет. Әсі үйті бері бұл қалды дүйкі 11-616-та. Немәдіне бері қатын сөп. Өтті әттілер де, қолы бұра, бұл самарудақ дейттілер кінен барын. Мен әвар кеніне бұл бандық тағыңа, Татьяна Юрина тағарда абытта, де? Ой, бандық етінде көрі әтчілер мен инстаграмға ен, ана бандық тен әпетек барын. Мен үш түгілі чемпионка Россиямын бұты, де, құрыптан ағылын тренер. Ол ата мен тренерім ғам үші бұл Россияға. Оның бұл ағылы? Ол мен атын тренерге барық бұны. Оның тренерім бұл ғам үші Россияға. Россиялар бұры кен яқы кәлектерін хөп. Оның. Оның бұл ағылы, мен әбір бұл Россияға, Россия көрдің ұлу дөйдіға енден бір бәкі әдер. Бұқас, екі олимпийскай сикл тұқары бұл бастығы нөмеріне әдер. Оның бұл ағылы, оның тағымға тағар бұл Татьяна Юрина Жиркова болар. Бұтта, оның бұл ағылы, бәйті дағыны қолы бұра Россияға тарбаққа баттанар сүйрік болды. Бұтта, тренер. Оның бұл ағылы, мәне бар, кенетті ордық тренер бұл орта тұру барандай дұғы қоға болы, бұл кемеға Сарданаға. Оны Сардана түгін білер, психологиятын түгін бартын білер. Сөп, өсі бір үйтіні лабыт. Алло. Алло, дырабыларын. Дыраба. Дырабыларын. Аха, дыраба, үйтігін. Мен Сардананың үлдәй шөйдік күтінна дейхін барабын бұчырап жүттін әріебін. Тоғы жетақына тіннік градусқа сүйрер кезе бігі әңірттен кейін білі. Көзі де білімнағын ехін әтірге бұлы сұлаға шүрдәк болады. Оның. Хамы шөйдік күтінна дейбін, жонлар өттін мешкілес бәсе дейіндер қайылары болу. Оны мен мәні кейі үтіннік үті местіға текстебет. Оны анара американкалар вәпше өрәмік градустыра оны дойдулары болады. Ол ехін бігі күз күтін өші қайқылық күтін нада. Өші шөйі көрдіруға дейхан ебін. Оннок, сәп мақтал. Оны бұл нені айыптыра де, олимпийская путевканы ұлла дуақтығы және басапқа әлбәк туақтар, сұрақтар бағылары де, қолы бұра, бастықы хүйлбәке хені, қолы бұра, келдер әлдер үйін, тұғы және әлбәке олимпийская норманы толар бұтақ ол үйін дейін бары де. Ол үйтігі білген өші бір үйтіні ұлан барам бұт, телефон ұлан барам әпет кәппет. Алло? Алло? А, дұраба? А, Тоқ келет әрігімді. Әрден нұрға ұрыт кім барды? Ақылаққап. Василия Ақылаққап кем бар.
Антан баска попоптен барда. Ата били кимді оқты, жақсалар әді. Сөп, мақтал. Олимпийская путевка тунын әпетек, әттәнен үйрәуіні. Әті күддік тұғы ғым еді? Нәл ба, WhatsApp кәді, ғонуң кәлер қайы? Марафон кәнттен анық сұрақтар кәлбіттірі. Сүйірбе еркейт біткеге лицензиялар дейін. Антон, бүтігі еріттен 10 еркейт біт лицензиялын сөптен әме бары. Оны қайда қамыттырым білейін пақай өлбәп бүт. Өчаңын те, оның тоқтар кейлі әдіптірі дейі. Атақ қолынатын сардана сас апрелге білейін толар ару. Білімден еға? Апрелге 4 апреля Сочиға болыр. Оны үріқтақ. Оны тоқты етеде. Бұ әр жаңға кім дейді? Ахлопқа Василий дейді, Поповтен ол барыта дейді. Білген тұ әр жаңға балығы не қайды дағай бұ марафонға? Төте фамилиялары кені барсыға кейі әр ер бұғылақ. Бұйы тұн легендарынай марафонистар бұтырық көу. Артур Феофанов, Бұскаров, Николай, Енденер, Нақтунскай, Роман Колесов, Енденер болақтыры де. Мастерна үйрек деп жөндір. Білінгі үйрек әті қамайуғы ең пака ондық перспектива көстіпет. Тұн арай тұн білген оғылыр тұн тағардақы. Онтан ән бұ кәрің ардары жарттығын дұ бұл оттырымы жарттығын сөпті? Оттырымы балдар. Оттырымы балдар де? Республика ең сүйрелер тұн оттыр. Бастың местен ұлалар. Оны тұн кемер бағылақ, оны тұн бағар қандығыр ұлысқа бағыр ұлы, ұлық талан. Оның марафонға сүйрек қықта, ұғын станциялығы сүйрек бағылақ, оны тұн әлбәттімесілі әді бұд спортсмен бағыр ұлы, оны тұтта тәнің үйремінің бұланғыт жәртіне қатын сөппатты, де? Конечно, тұқтар тренердер, физруктар мен көттілі еқтірнады бұл. Барата бәйәт әліге тігер. Өсі бір етігінес ұлабыт. Алло. Алло. Айо, дұраба. А, дұраба. Қантар еден? Мәе бұл ұсалдан дүшінетті апна. Етігін. Бағаған ағанды. Мен бұлған әті, бұл тәті әнлақ сәдданыны бұл әті баран қыттыларынан әдіқан әғаддәлігі. Өсі ұлыққан сү Сәрі сияға да үйді дақтыры дәкені қиын, бейін жамбыты күттат қиын тұлыс паттыры бұл жияны бұл. Оны болған аптан бұл олимпиадаға қайтты қары тұқтан, аңыған кейләлілері болылар жемі бағаған алақ, ұты сақайыры бартан нұқ бағаған алақ болыға жия. Анам болған бұл татияны юрымынан ұғанна, бұл маңнық ұлыққан көндір үйгінен ұлық Тренер-тренерлерім көрді көрі қынады, кәліне бұл марафонға. Анан ұлыққан сәті хейіне дұрса бағара бұд. Оның олимпиада қайтары кейдер бүт кемінеті. Сәт бұйыз қайғаз болаңын қананылар аңыңы қытатын олимпиада кейде қынады. Сөп, мақтал. Өте бағаған аңыен, оның көрдік. Оты бұл олимпиадаға ғылынан сұрықтынан үлілігі жалылар, екес олимпийскесі ғылылары. Оның бұл түйет сылан әрі түйер ұлбықы де, олимпийская лицензияның ұлбықы ғынан баран, олық билеттерін бұлан барандар, формаларын ұлан барандар, көтәрі тұддақтарына, еге күтті бақы деген сұрақ қалбеті. Олық бұл көтәрі тұддақтарына. Оның бұланы ұлықан әте оқсу кәніне де, оқсу кәніне бір мәккелер, бұл халғы, хим бір үрелігі жалар, оның әті бұл үрдәк ұлықан ғыры қаттыра көсті әжер дүндір. Оның бұланы еге ме өйәң өт, өйдәң өт, әмекіндегі күйіз көмі тірек болуын, оның бұланы туақ болдыға де. Бұл маңдық қолып Андай дұй Европа түйілгілері күттір бірабы де, оның болдағына де бұғаңа үліләнер әлілер, оның болдағына өсі де білі бәтті аныскі олимпийскі құлыры әме заяпқа бері қатынады де? Білейін, ұлы бұғым декабрінен бітер. Декабрінен бітер? Январғы жыл саңаттан заяпқа құрыемін, онында саңаттан кәтіхін сағалды. Әті үнді құрдығы үрдәқ ұлыған әрекдері көсті әжалылар бұ әрәсия, бірісті бітерлері бәяғып бөлі ағады бұ әрәсия сүймердемі қамандың, чөпчек әтлетік аға сүймердемі қамандың, осына федерацияны бұ қаян бісбітер, дисвалификацияла бісбітер әде, оның бұлғаны білген
көттер бір аптыры хоқ, бір емекі яға берелдер. Оның болына бұл бейеға сарданаға, оны көттер бір абы бер біттерігер, бейеге бұл жол бұл бұлда, батта, жол бұл. Оның болынан олимпиада болыры қылттан әрі күрақ алылы, ағай ақ ұй қалылы дей қанадыла. Оның болынаны, мәңіна бар бір әрі күрақтығы қалылы, к Күрәқтігіге ол ата толар орды бірақ бұл, батта де, туақты ваван дей құлды де, сөй өйлі нечего дей құлды де, оның бұлан де, туақ бұланғытың кәпсәнірі де, бұланғы қайдағай. Тұм бұлан, білген қарданы бұл пиатава ноября барары ұр сборға, основной базалы периодын ұжы барықтақ, оның ханға дел әнігер бидді кәлір тәттүрі. Қанда барары? Горная подготовка также Киргизия варапт. А, Киргизия хаялар гадди. А, оно тон туақтилерді. Білем бұл бітігік информацияны негеттаққа ол Япония бұл дейінен әме влажнастақ. Әмейті, оны арей северіне үттер көрі арыналары. Олең бұл бұл амыд тұн білейін. Наға шүгей? Көрін ұры. Сөп, білген біхеге әме құлғас тоқта болға барабыд, ол кәнеттен кәпсәтивітін салғ Өсет өгіл үтек көнінен күнді телевизиянан көрәкшілер, ұна радиона істәкшілер, әйгі тайм-аут спортивны біріне көрәсістілер оғыт. Бігі ағас әфер көрілі ебет, 32-11-616 телефонларынан бәғді үтілер күтін, бағаған ағатын бері қатын сөп, бігі тұта әрейділер істек қайын. Алу! Үтек көнінен бұл құстайттан ғаңарабын бәстейін нәп молодец, бүлчөй бай передачаға ыңыраңын сарданыны бүйекен тұттар күспіт болыға де бары дағаны сақалар. Оны бұл кінеқа күні жолығыр түбәсіпіт Татьяна Жүркова, Юрьевна Жүрковаға меде бары дағаны мақтал бұт. Улахан оның бүйе бұл ғыдзятшылар өпсайынан маңныттен ұйыты қытын бағара бұт. Үсті күрлі ағыры сейчін көн қата олырыр деті ота өпсайынан ұсловета қайдаға бі Бігі бұл соғатақ күспітігар жете әтер құрдық сымар одаққа министерстіңен үп қатшыт түнәнінен барарығар кәлерігер көмәнен бар туысы оқты, оны білек бітім бағарабыд. Оны түнін некілерігер өсірдік түпталғы таққаларығар олимпиадаға күттар бұдығар бару күйіс әрдағаныға берет дебіт. Оны бұл әңгілер тоқ дейлері. Мақтал. Сөп. Мақтал, бәйәт үйтілер күтін бұ әкранға көстір 32-11-616 телефонларынан берек күтін сөп, баған ала күтін әме. Күдік үші бәдік әттілер, күдік әйін түхі өйілері, осына түті үшімерді директорға барарғар, осына түн бір бұл үсті бәт түттін. Әті ұлығым поддержкалыр, ұлығым бас, ұнырдық поддержкалыр, ұнсы тұқтауына түгім Болачыларым финансовые затруднения егін. Улус поддержкала, но тох проживание, питание, шо высым имбир бардын төлдүр. Ага, сөп. Вот мен абар, батчу лохан хетилях, күске мен абар, де бапурохон бахары ханада, деян дейбін. Оны оттан, бігі итіне ұрқуттан тұрор сабыт, оны болағына, табу үштар сені көйбіт, оны оттан аңды дуға, бұл соулас бұт, бұл историяны хүрлі хаджа жонлар бұлда, де. Оның бұл историяның ұра хаджа жонлар, оның бұл ана бігі өтерінен маңды құрдық ғырақан, марафон құрдық ғырақан көріңге, Мандық жағылқай солыс өтерінен суық әті, оның мәңі бар, мәңі қалдарар табылды бат, олақ күйіске өй әміт, де бапыруғын бағары қанады, яғни. Оның түн кенелерге түхі күйіс болу қанады, олимпиадаға дылы, олақ туқты қалғата оқ тияқтерін әді. Сөй, бейіға үсті бір, үйті керді. Алло! Алло, здорово. А, здорово. Был Егушкин, Владимир Зонар. Угу. Да, мы сегодня были отделивин, манды кулгаши кейлеры, кейлеры, оңырахден нен, хакалаптан, эдемик, төрюеса, хүйсүлге, энген, күйсүлге, энген болу. Мянава, мен бұл ады витаргын, өте, кенни икі ол ана тактиката, өбіттен бадым, өппакка бара турар өтті. Онда хи тоқ, утар турар халақты, бар, Kerjanya mesti kadar tempat mana yang hujan, kadar eh itu jenar eh Olimpiade apa yang kecok kan? Olimpiade apa mana yang kanal pasti dia. Eh, anak.
Сөп. Жәттен, үйден тірегіне етігіні берді, оны түй, үшілдік, спорт көріңі білер кейі бол, сен әрер кейін етті болақ. Күдік бұ, ғам өйтін, аңды дүйдіңгі бастың күрәтшілеріне түй, ұғын үттар, эфиопкалар, кенийкалар болалар, де? Онан бұл аны, де кенлерігі де хүрен көрдің, білгенде, хүрен көрдің. Темпаннан баран индик полохтах марафон. Исто тут нан хаалан баранган 4:20 кү көр ден эти марафон бол батах була. Эти марафон башы бол. Тохтарга де ата билбетчөнгө хаты кара бу сарданы хамы бастың бир эмете 2 час 44 минутта 37 күндө де 2 тегенчи 15 ла Франкфуртка хүрбете онтан бу андай дуга бастабыт бу Эфиопка де бир эмете 2 час хай 31 де 31 олата 7 минутынан ой синдиге мен эмени хайыр хаябан кана просто ото бу тенни хатырлар де анда де чемпионат ол тенен була например кини личный эмбли ханада эти баставыт кыз 2 час 19 та 16 та он эти индик бременен келле эти 2 час 31 нен келле значит эти именно погодные условиялар эти температура онну кулханды дейтат Антон был на Басардане, букр, Анна чемпионата, и сейчас был не кем-то не кем-то. Вот это было бы, бейтин, кыван толор туга матах тиха. Патта тоже наха ити, бейтин курдук, ол ити ки не батардан бисте, тоже тер сурдаган ки сусалар была. Он меня навар, ити Японияга ханда болар дити ки. Ити ари туга хаде. Это был бүгүн келбит эти. Эбегага келбит информациянын саппара деген куракка север эти коту Ары тох тымны хаос үттүгер ытыктар маралар. Тону пока ул тох. Бир де жаллар. Онны ытыктар болду аны ары хөрүнүргө ытыктар болду бала генне алган болгон сөз. Аны бу тохтан иннелер эти осенен Япония бар та көрөт эгер такиски марафон иннен бар та жоннор көрөсү дерген болар. Ол буны ары северне үттүр болар ба жон көрүү ага дендер. Ол он тугал олон токуйдулар. Анан түн баарылык тактыр. Сөп беха сибир ыйты кирде исте хайын. Алло. Алло, здорово. Здорово. Эй, каңгыстын асту дем. Дере, ыйтыгын. Эчемни жүрүмнө алынык. Мода хос, бу просто просто предложение кутуга. Дере. Эй. Эти космонавтикалары бетте сүйлөшсөн. Космонавтикам я хайя джонна звала гутта. Он идёк джонна ольга холостры. Они были не скафандр кудуктор чечет чекеда. Че куроче айлхаттан независимкина. Короче туре чечеги шлем кудук это хальдер хат. Он на онукзе влажна хай умала аппаратура муторок надо джанна. Вот, он на онук это мадан. Космонавт тангаан кетем мөйрөк тахта. О, космонавт тангаан бол. Аа, шлем кетем мен ди. Яким колбора. Аа. Ол тангаан ген бүтүн температура тең бир кая бол. Кайта баган болуп калат. Термокостюм мен биле азгын оңодо түгөр оңотсоң болот. Ону жай тандай канага. Сени эм бир Россия чеген кимиске бол. Ну, Россиялар наукаларга таккан эмне ген предложение ласа кылган. Сөп мактал. Те интернетте этинетте скафандр кетем баран юру ханада дейт. Отан хыры аяв катарга хүрбек кеп болду батта. То билим бахар ажалар болду. Онан булана. То итиге хүрүр күннәк болох бутнаттан онук же бу климаты болоп болду. Онда болду. Условия болгон жакты. Аа, ул космонавттан ан кете хүрбе. 30 километр акада. Тергин бахалар. Отан күнәк кете ханада болар болду. Бик кеген. Сеп, отан эмендик баган алах, итилап булахат намерениен. Де, тух, отан тух тилдер. Бу марафон көрүнгө алуу сыгырахан, мандан би албатта келе хаджып кеткен этер дигитти. Холо бир хылга 2 стартта, 2-3 стартты. Мен ха. А, онукти, онду кереди. Онан бул ана де Олох апетнестах, Эгин сыл кетер эхилди. Онан бул аны биги сүз бирегенде олимпиада тиеден бит эрене бит. Онан бул аны билген хамы үрер биттен эйха бу туа бедилер ди. Кыттар бирап бедилер. Онан бул кадар
İçi el bakıl kendine ki hadi ayıp kudu etti kalbi tiger diye. Aha. Onu oyun biter dikabur. Ha onu hadi bu bir yıl da pusta mı canlar kalabır min hep. Hil bulanı operasyondan zayıfka diye nongaravın. Kalabır. Nu tohtu omtular idde dojim vapuruz kapıyı. Hoxti no çaz zayıfkın baralar. Nu tündür gün diye pet kedin hep. Ol nu olur en nacirde birer. Ona çünkü en finish ta tağan diye. Ona mehna var etti o kadar. Ona mi uçur tuldra ulu yani hadere. Onu bir elde gir. O imin ol onu dopu uhatan bir açır. Ha uhatan bir. Bastıkı uje dopu stah polana iki dopu ha uje turgenlik. Ha turgenlik. Ha uhan bir insan uhatan bir. Ha onu karmetter. Sağan bir gün karmetter. Ondan ehil kanlı kolabra alpiskay doktor balları sürdüler. Олимпийская квалификация ла. Оттон оно беге уже көрбепи, потому что тур чемпионат России отбор ден боллад. Оно хит бетахана ме табыллават. Очоны Россияга хит дахана оно беременин көтө дахана кире хан сапсы хан сөйдө. Мен российский тур отбор баран. Нажи. Олимпийский отбор ден болар. Очоны же. Тоны лицензиян тура. А оно үшүгө ден тура битти. Россия хер болот була. Оно оно курт ити. Канда болари? Адлер. Адлерге Сочи. Сочи автодром. Тох повди формула 1 бо бу трасса ради. Бою бо бу да. Олонда болар. Чана олоо шуй бит. Чана олон ол трассага олоо ана менен директорнанган чана олимпийский норманы оңоро кон себеп бит. Ите кагас чыгылага болары? 4 апрель. Шеп. Начу гейди. Чана бо баны же кете хабит. Мусустар төт күнүгерде олок олимпийский жылга вот баарылар күнө битти. Анан булдан да онтон ким баглах бул Сарданага кылжа. Эми Сочиге тийи катын сөп, онтон эми өйө бил боло. Осанан бу келинге хылларга же Сардана кататын шахаштык албатта хаяты бола. Бара хака хере барды гейде же Сарданага. Онтон олимпиадага барарга багарар. Онан механа бар бары бирге болдук бутуна. Бары бу Сарданалар Татьяна Юрьевна өй айтак бетне мен бар хаятыр даганы олимпиадага тиеп бет оннан олимпиадага тиер бара булар түгөн бетер олох уже атын буланы өлүлүк булар батта олох билген олимпиадага уже кыттарды бастан бу сүймерди күрөгө ай кадынада этенге ондан о канеттен же олох олимпиадага местеле херди олох кытанакты көйерди үлүлүк канада сөп халгытын эриенин отодики 11 616 номерлеринен бияга тута эриен келдилер алло Алло, дураба. Дурал бару. Я кетеген олорду бут. Его эфирге такы бут. Тарян аддар бутын агаддалия бағарабын. Хитейіні бағарабын. Николай Бестенет тылын ехен тейден. Я Татьяна Юрьевнаға онда бо итилдай читгер кынатас юрікке Сарданаға вопрос. Я Татьяна Юрьевна сюда швейт тренер где. Бо сагаларга жол буту бар төрөбөт деген бурла. Я билген жокка тегечиге сюдан сайынна. Ол гынан бара сага шеригер ишвей ужуялар суактар. Эти сюжетти баны кайда сайындар якка. Сеп мактал бирөбөт келдиле билген биги токтобулга барабыт ол кандайдан айтылып кетер эппет якпет. Тер күндү истечилер, көрөчүлөр, салгы барабыт, эки таймаут бирини көрөчтөлөр огот, эки ага сапир кевлүлүп, 11 616 номерлеринен баягыт бага ханалар кытын, ыйтылар кытын бири кытын сөп. Бүгүн би студия бетер Саддана Трофимова, онда кени тренери Татьяна Жиркова кылдыттылар алды бияга тута эриндилер. Алло. Алло. А, дураба. Мен мандык болуп турактакмын. Татьяна Юрьевна, анау белемли сөздөр İstiyor açtan yarıştınlar oğluk. İç oluş kaygallar diyor. Yine turulahan belenlenen olimpiyadatı yaktarın şart yani bu sizinler dağını. O zaman ne manlı bakacaklar ki kim kimi gina olimpiyadatı belen ne sürücüler oğulur da soğuk diyen itarını. Söp, mahtal. Сөп, эти Мария Пенигина, олимпийский чемпион, билген сүрүн тренер де, республика сүрүн тренер де? О, так билген бе сүрүн тренер бы со. Кене старший тренер ден хэдибуте, по взрослым.
А так пулла кини блин дертабат. Так кылгасын, кылгас пулла дикини түшүштөрүн белемнирете, аян бирэме тренерден лилдиде. А так блин үлелевет. Сөп. Сөбир итикидде. Алло. Алло, здравствуйте. Здраба. Татьяна Юрьевна, это Джон Туахта Детнер, лох, кыскин кто-то туарит, вы на этом бизде завтра. Саддан был тренер, то начал, мне нравится, кин, когда ты был, а я на Олимпиаде директ яхин. Мне на мой вопрос стоит вопрос так. Сразу же Юрьевна, я на тренер, кин, когда ты так без сегодня. То сигнал, тут, тух, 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 тебе, видимо, мы хорошо, то, то, вон на вообще, ты, то, Юрьевна, сразу же, ты, билерин каран билегати колоро японияда болду ханнада болду экадатын улак олимпиада каян кирихта кытмагаттар сөп мактал жакадык тренерин кытта хада хебастан же билигин мен эги көмөгөтүнөн бу марафону же албак кеңеренер де ол билбетте ки билер болду же ханадылар тоо жетер билигин колоро албак ки колоро мен авар агоон барганда же хакайрын агоон барганда эгин анды чемпионат баскетболдан көп болтата тоо жетер урут ханда билле па ханда сайк көтөрөлөр эте же аны же олок интерге кирер ки булан көрөр эте ха онтон билеген буланы интерге кебет ки олор көрөр була тоо жен билим бар көтөрө турал да же анды чемпионатын анан буланы онда же бастыкларын көп бүттөн хүрөр ген аны хам кыта ген ол ипти була ала же батта аны банк толору ки хан көтө бек хал быккын аны же де бир интерге ген эте айталар же тренердин кыта хата хебесте ханы же мен көрөбүн эркин взгляд это бир же ля бир кастыгы була же Алин уже, блин, туда хангар баппын да, аны просто көрөр бинере. Кини карык бүтөн билер бул акайда. Сөп. Телефон. Ага, өсө бир итини илабыт. Алло. Алло. Алло, дураба. Дураба. Ага, итиген, кантер идин? Яр биттери бит тамалкантан. Итиген, эсте турар хаддана. Дураба дурум, эсте түгөл. Bu haddana doydurduktan tamam kattın nereye bit? Kıtırmıştılar ya. Belli. Biz kıtırmıştılar ya da tuta. Aha. Tatyana Yüreğine onunla kıspıdıgar haddana'a östüdüğül üldük sütüyleri. Onunla mandık bu prostakı. Dedi suçuğu barın. Suçuğu hüri bulukta. Onu tohi elde varan suçuğu Маранга дәчилле бәкетен дигән вопрос тапты. Сәп. Дә физкультурачтала интерьер гир, ондан тон. Мастык спорт кабы бит. Әйтүгем балар була. Сәп, сәп. Яра Сочига булар, дә һәм әпетне стәк курахты ки Россия чемпионаты. Хил дә мусустар хас көн ярдәте, икес көн ярдәте. Әйтә дүс көн ярдәте, дүс көн ярдәте Сочига итәләр. Аны кәҗәгәте, әйтә трассаны бер бер критерий әрдә баран хаяба кетту дигән, бер пакет дигәндер. Атын блин үстерде болады. Анын блин хаддана тога кене бул Киргизия барда бар болор дектен сөп дийдер даны. Аны эмир горный подготовка бар болот та. Ул онтуга тога амета болду бат. Кене блин высотага барар болады. Над уровнем моря 1700 такан баран он салгын тийбет тугар он дектендер. Кене ха ол хамай оптимальный условия. Хаддана Киргизияны адаптыр үйрөнө он усенин эффекттах болон. Да си полите во пайфего го волар би волар попитрате во лади. Ото ол погода дир била хасоче, а ти болен се. Ол оно те биари ближе чуга хатана уже можем ари еде хостиен тухен мут адаптација на морех пласе. Бул хам проблема во бата. Дена чуј. Ја била нан те опитах татиан јуре на бил бите воло. Оно те ажо де ксавака хајела барн белем нива. Сеп, се бири ти не лабот. Ало. Ало. А, дурак болору, хантер иди гидей. Агасы бирге бар, гыд. Так, алло. Дурак боларын. Бу каңала сулуғыттан әриебін. Кыргыттарға, Татьянаға, Сарданаға улахан ағарды. Мен бу спортивный әтінен бол бақа, жекергенлерін тұхынан бапросы иті ақым бағарабын. Татьяна, то жекергенлері, Сардана, рух боланлардағы. Сөп, ите чай агар тоқ бұланын да айдеді бұл. Жәрі, Татьяна Юрьевна кәпсәрі, жәрі, әкіншік әлбақ етереге болықта. Манна кәфірге бастық бірге етті. Арба, ипа қалыр өкетте едің. Нар спортта спортта. Сәрі, кәпсәрі. Мен екі ол ақпын, ұлғаттыр ұжы. Қас астақтыры?
Hatta minä mahdana kattahan, ona tabu piisa kahre usenen sporka jahe usenen kertaa naha validir Republika vittihan devun naha atan Republika tuhtar regionar naha barendi kolbatahtar, ona ton sportu tyr piha padjeska vardihan devun bihi tyvitten bo Republika Republikanske centre sportivne podgotovki me bo biha bivarbut, ona mi ulham padjeska bo mediktar barely yulrollar. Тох пар управление бары медицина бар төрлөрүнүн хака хергер осенен улахан спортту поддержкалы регион жаханды бун. Осенен. Атан региондор кетен да ханын. Онду туура шүй хем бир такык тактыяны бун. Аха. Онун сандана эн холобра бу сүрөндү харатын кими хамакны хамагара. Хеми махнадан да жондор баалары болду ди. Онун холобра эйген Я юрдан кимиха махтыны хамара. Тэ элбахтар булла. Ага. Вастатан торан тэрэптер бэтэн тренер бар, тэрэптер бэр, аймахтар бар барлар гар. Алах манды гүрэхтэ хэр кемэр алах энергияны үтавыт дидилер. Энергия вэт үтавлар через космос. Вот.
We have been able to get the doctor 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 Нар хүрдө хүр болар холовара тух тие битте. Олох нар директ нанара тахсар бахлах тие биттер. Она боланы иллен кемгер тугна директ наганы. Холовара иллен кем. Кэрте бис бис буланган тугна гнар гын хавлигүни. Это инарас нас бин ари кэрдик мана творчество на нин жарт нар бин хавни. Тугурон ро бу нин хавлигүни. Тин рагын ро нин харавар. Рахти. Ата бадругалар ба. Бидин то гипоксидна самаладен бар бута. Она джим бахта бута. Она занимайся гнавнигин. Сисник карки докторна. Ага. Нашу гэнди. Поделкаларна займайся. Нашу гэ. Она бол ара диам бул ари ди. Она ман токмун тахар. Ага. Сын не навын он. Стресс кэнди. Ага. Дэ күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, бүгүн студияда бүгүн биги кен туттар жаммут, де? Сардана Трофимова, Олимпийский рельбит, он вот такие туз тренера, Россия Тюлях, мастера Татьяна Юрьевна Жиркова, детатылар, кенелерге биги эпетнестер, эгерге хылгытыгар, де? Кэддик Олимпийская кайлары бағар абыт, он оттон ханабыт санағат толуын, барыта эндеге хоту болуын, он оттон олық баранихин, эндеге деке күдден баранихин, күнді көрәчілер, күнді істәчілер, хас чаппер ақсын таймауы беріне көтетімен, аны іске фирге әме, манды күрдік, интерегіне ғылжытта кәлі әттірі, онан болы аны бегінікті өрі бірге болы, аны іске фирге болы.